kere kwenye na kusoma. Kuna fungu ambalo huwa nasoma kila wakati. Najiuliza sasa, ikiwa mtu amekuja amehubiriwa, anapita wapi kwa kupata pesa? Ndio nilikuja kufunuliwa ya kwamba mtu akihubiriwa anasikia mahubiri, halafu baadaye anakuwa gugu, anaenda anafungua kanisa lake, na yeye anaitwa pastor, anapotosha watu kwa ile injili alipata mahali alihubiriwa. Naomba Biblia iseme 33 verse 30 to 33 Ezekiel. Nawe mwanadamu, wana wa watu wako usimulia habari zako karibu na kuta. Wana wa watu wako wanasimulia habari za nani? Zako karibu na kuta. Na ndani ya milango ya nyumba zao. Na kuambiana kila mtu na ndugu yake, wakisema haya twende tukasikie ni neno gani. Tukasikie ni neno gani ambalo limeletwa huko Ronya apartment. Litokalo kwa Bwana. Nao uja kwako kama watu wa Asa wakikuja uja kama watu wajavyo. Nao ukaa mbele yako kama watu wangu. Ukaa mbele yangu kama watu wa Mungu. Na usikia maneno yako. Na wanasikia vizuri sana. Wasiyatende. Sasa kusikia ni rahisi, lakini kutenda ndio shida. Maana kwa vinyo vyao ujifanya kuwa wenye upendo mwingi. Yaani huwa wanasema ikiwa kuna wakati Mungu ametuandalia, ikiwa kuna wakati Mungu amenena nasi kupitia kwa mnenaji, ni leo. Lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Yaani faida yao ni hii. Wamepata neno gani ambalo wataenda nalo wafungue kanisa lake, ili anapokaa huko asome fungu moja, wamama wakaribie. Na niliwaambia sana wanaokaribia madhehebu mingi ni wachane. Si tulisoma hilo fungu? Wachane na wamama wasiosoma Biblia. Tuendelee. Tigatebe. Aya mwanya abantu bao niko bagusangirikana amo agwase kinyasi nase bisiri bye kinyomba bagamba igoro yawo kero monto tebyo mogisangio aye inju to kaenda tata kuruse diere rugora ebwa to mo Tanzania toiwe injure arera undi tia turarandi kuno mo Tanzania toigunge barabunki bamanyete igoro ye dini asayo abagocha sore buna babagocha somo sangerekano baikaranza sobo syo bwao muna abantu bane barabu baigwa mangano okwana yani bate banga kakiaro pi ekekera kia kwana kaki mbirito menyerete kaki nyasare ko tokonya kaki tunganye kurwororo kaki aro konya na Yesu ne kanisa ngutiga ko kaki nyasare tiga konya na nje nagenda na Yesu baiguchita ke kiri o jigo ikapara bako bajana no montasini o matebi ngani bukunda beke yani omonta iwete ngakaki na nje tigambo na nje ntegerere erinde kana tegerere na kolire na nje nkogaruka yakora ndo jabantu neri garuka bare nane ndo jenko na koragira bare nane ndo jenko na kasome bara abana na nje konko genda gojiaria na nje ndo kubazita kipekee na nje nyakatanga matoleo leta kwa bazita matoleo leto kwa bazita ekiagera ngwa na gosoma buku omanyanga matoleye indi yale ko genda kwa bazita naye kware ko moereria goseko kware ko irasema arafu nama yani gaki kago kwana iga gaki uko hunga to monyererua yani muntu tagukwanira muntu tagwakira simi yani ukunga munacha kaiga gaki utabukia gaki agukwana buya abantu baire byewa kanuri dere ba minte kya yani ya kipeke yani agukwana igintu kiriuruche elio
Yogotera matera yokogokia. Nonya bange masundoka. Elina ende kende. Yani baigubuya ngayani kabwatira ubukano bono ntutini yetu tibugati bukano ege ntutubwate ne mikisa yani oigunga yare ko banga igoro nkomano yare ngerera abantu basoe naye nko bakware ngoyo mogoswara lakini tigura arua onyore ngibinge ni birio simegete garie eguni igoro bire gose ne mete etano nyore ngo mwana bwe jirani gaicho buna chinkoro ne bite nine mbora nura inyore ngane crusade kwa kabei ala gatike crusade yejebe na ronkoma yani ekekera kiti ngwanja azi yolio ndote anga ali onye ne re dini atigira bayo muna bono narenge bwana nachikosoka na nyore ngombe liete bituma bitano kurunjera bahati naende gongotira na nanyora oli seti amateno maete garopi kwa liseti talionde ande ngaro pinje na liseti atatiga bono nasinye tunga ndatirimbo ko chamate ne mbura ya tuete ni nkonyore bono kwanyorire nero ya liseti bono nande trochi na bekire na wanga aro bono nakia ko rero tinsibeti roje nare ko matena karati garopi ekengi nande obobe no omomenyi roje karonare ko moetani nchake gocha indese nikinare ko tigekenyo igonginte te goteba nyasato konya mangana ya togo soma naye kwara apura erinde yani umuntu liria kumitinga nakigosara achankore koko mwali boti agotenga nonya ninche kianenge chigesarie kiao yari aro nanche ninche ngodai pako umuntu tanga yaya Yesu yeranyorete oyo Yesu moao ekiagera konye no motureti ogotomwo moireri bot mata ndo bare dini egento kia ekegosa no motureti ora moireri bot tari monya no rio magosera kiagera asete yago chikotene na mugwanere ono motureti ara na bako baraud arafu kora gochinza ako igwa mangana ayo vai ngaro angana batu akora lakini rinde saitan nakatoete libaga bona mangana yo situ asomira na ya turagendera gosoma gochia ekerara ikera nigwe ekiagera inabidi kama ibada elina libara amanyi ngomo banina arenga segati yabo igondi libakoro ligento batanga obi ntu asomera twebuku yare gokwana iga bone elino inyora gokonya ngokore tiki na ndio maana unaposoma 34 verse 16 Isaya Biblia inasema ya kwamba tafuta kutoka kwa Biblia usome. Ego tabanga liyo some. Na yori amaiso go batiro kabagina baba nene ngorango kibale. Maita go soma bukwero mbabuati. Lakini yo Moise kama tabinga ngo motoberare chibesa. Na endo kireta ngarish. Nonya no mojo korta kama some. Oko ngakabwo esimine ya oko nyako tabuli. Igo manyine ngento gyagore amaisa tayo na yosomebu osomol tafuteni tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome katika kitabu cha Bwana tukasome hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo yani kila mnyama atakuwa kwa kitabu cha Bwana hapana mmoja atakayemkosa mwenzake yes kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Yes. Yani ikiwa unataka kutafuta, tafuta kutoka kwa kitabu cha Mungu ambayo ni Biblia takatifu. Wana wantu mbabu katinsa bako somebu. Bairwe mere mubona ba Misiri. Bono gara akaba. Ebyombe kasa ngerereti, bono byombe mbiri ko motigarare. Ekiagara Sunday nekeombe. Monday inegi ya silingi 10. Wednesday inegi eribu. Thursday 500. Friday inegi eribu 3. Orojo mondo muno inabwate chidakara somebu. Ibono oyo. No tenye ko chandika nere. Aba makwanga gauzi. Ligi akorwa sebu kuyo manene masome. Ringa neli matu akuruzi ondinga. Ligia korua sebuku yango
Tusome. Na neno la Mungu limehakikishwa ya kwamba ni la ukweli. Abantu bali bakoigubu bekari gento kitegia somiru kurwe buku. Wana nkumi. To koigwere buku bobe, liba koigwero yosoma. Gokinyasaye ka moigoreire. Osomera mangana ya nayo nyamanye. Nkyo koigwera bobenge buku yatebi. Ebuku go kwa na kende ngokubana nuko torama. Okubana nuko tokora gosengaki. Morandi tayo koramo monto. O morandi igaro akwane ekikele me yagentoki. Dio kakwane gento ketali me yebuku. Iyo basi ikiwa unachukia mtu, wewe chukia Biblia. Maana Biblia neno la Mungu limehakikishwa ya kwamba ni la ukweli. Naomba Biblia iseme 30 verse 5 and 6 Proverbs. Nasema ila neno la Mungu limehakikishwa. Ila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao ya hao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake. Sasa katika neno la Mungu usiongeze maneno yako. Asije akakulaumu. Ukaonekane muongo. Sasa utaonekana muongo wa neno la Mungu. Sasa wamangoya ngege uzi. Kera lingana lya Nyasaye. Igoliene kiringane liekene. Igolingana linde lyo sirikoruwe meyebuku. Lingane lina bolirigo no lionchora na paka likorengane. Nayo oraruwe sore orirengane. Liralio ndi ikoruwe serire lichako korengana. Era ne nguba asa ubako mutamera barendwe. Wana siringana Nyasaye to menta kende. Asa manganaye. Igara abaise kokotokonyera. Nayo bomo nyabolimo. Igolingana ni Nyasaye. Ikiwa umepata nafasi ya kuhubiri, hubiri neno la Mungu kwa uaminifu. Haleluya. Na ende takora ndilingana ni Nyasaye. Wokonya kotenge chikunga. Ndakwana. Abagosenga kibarandore. Ndakwana. Ngakikose barankore. Aye soronga siyoko soma kuruebuku. Jeremia akotebiunga. Ogende. Amangana ndago chike to baise kuoboa. If you want to confirm Jeremiah 1:7. Ndio konya kuoboa erota ligetebu. Ngayani chiko somero monto gete ngakosama chiko ko binya Nyasaye ngana na gwenete to kubwatia nganchiko somero monto gete igore ye sabato ngochi kondora bobe inkiago korora bobe. Biblia inasema wazi kwamba tukifika mbinguni tutaenda kumwabudu Mungu siku ya Sabato. Haleluya. Bona nyotogo chiko sazima igori tukolie Sabato kwa iruli bagorandie igotorandiria abantu nga igorone Sabato togo chiko sazima elinde kako koboria mangana ya sare Matebi Isaya 66 ebiwunge 23 ngakoruo moyaga bwo tienyo moya goikomo tienyondo moya ngakorue Sabato woike Sabato abantu nabacha sobosi bwane gonsasima. Lakini imba matanga tingo batinso njetindi getibuku manyete anje kwayenyora ngasoma kwale ngekelitwale. Nasema lakini Bwana akaniambia Usiseme mimi ni mtoto. Ate wewe ni mtoto. Maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake. Sasa kwa kila mtu nitakayemtuma kwako utaenda huko. Nao utasema kila neno nitakalokuamuru. Sasa Jeremiah atasoma kila neno lile ambalo Mungu atamuamuru. Usiogope. Kwa sababu ya hayo maana. Mimi nipo pamoja nawe. Nikuokoe. Asema Bwana. Haleluya. Ngato baise kuoboa. Ngosoma mole. Kolendo manana gantebia. To baise kokwana ngaeno mwana omoke. Kolenda sabanto bande bonsinda gotome. Woika ogende. Na mangana ndo sinda gochike. Na arora abatebie. To baise ko bairoka. Ekiagera injeni goinda monaye.
kogokonya incho manene na kwanire. Haleluya. Nkogenda nkonyora abantu bagosasima emewekano omobwekano omosacha goso omobwekano womonto omokungu. Insome Deuteronomy 27 verse 15. Ekyana yetindi getibuku nkogenda nkonyora abantu bande mbabwate bintu byabo bagosasima biko okukisikia kiro. Insome Jeremiah 10 verse 1 to 5. Nkogenda nkonyora omonto nabwata akamubwekano kaye agachete agosasima gakora kana buno omonto. Insome 135 verse 15 to 18. Ngaka monta kankabwate chimioro lakini moikatokora tiki. Naende nsome ngaki nkabwata omonwa lakini nogakwani ngago itaba. Naende nsome nkabwata magoro lakini nogatebi ngachaka gotara ngokora tiki. Ezekiel yagotebi wonga kero kende gionsi ora iwe ayobugie getureri otabugetie getureri amanyinga y'abantu abanga indanyarigie. Rieri twakore kwara gosoma. Rigore tugoso kwanza kolika. Okay. Oyo raro sio mowekano bwo gosasima koyo tenenia na koyo sasima bobisi kora abo mowekano bakire goso yo bwe bioma binyititoire na kobombwa eyere meremo yo moro isio mongaini okunoko gejia so manene abantu bonsi bairanerie batebe amina. Ani ekigonje narigete iga Ezekiel yagoteunga ayabugie geturena tururu ense yakorire ki yaerire. Ulimwengu umefika ukingoni. Sasa tufanye nini? Tujiandae kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ngapi? Ketureri kebugena ki mongina goko bankabuo soma lingana lya Nyasaye. Ekeroko nyoranga ibintu byajakire kogenda muno bitari otatageti bolio manene ngomanene ninki kyagera nchingiteraya elinde buyariganie omosacha tengenta nganaye kwa mugaragari. Matena janga nyora basacha bare tekniko tali abaga. Ekeraro lire ngetira ya mosireiri bura bane sukuru egoja koigorua ekere dira ya sirire yakoreta chindo bachinge chiesesere kiage. Yani omogo chikokwana muri kuiwana ochikokwana buyayo okagambu yagwakwana kaniareta igweti gosembuya ekiagera ogotantana gwakorire ngaki elinde goko somaringana kwa manyanga oyo morojo gojaka kogeabana igoma jandagete norasegete inkonkire igoringana lya Nyasaye igori gotokonya tomanye ng'aitore ng'aitwa ikire ng'aitogocha. Naomba Biblia iseme 2 Timothy chapter 3 verse 16. Biblia inasema nini kuhusu neno la Mungu? Nasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Number 1 linatufundisha na kuwaonya watu makosa yao. Number 2 ni kutuonya makosa yetu na kuwaongoza. Number 3 linatuongoza na kuwadipisha katika haki. Na kutudipisha katika haki. Ili mtu wa Mungu awe sasa kamili. Ili mtu wa Mungu awe kamili. Amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema. Yes. Na ndio maana tunapoimba kiruga huko kwetu namba 71 ngaya ebuku etaya engiya gokonya bantu bachandikire gochika kwaye eiro bwanjani goikomo elio. Neno la Mungu linatuonya liago kuleranga abwa sogochi ngotengeriore bono chako paraga ekota geteko kora ekenekebe ine rega ziri ngana lyo monene osoma kwalengeru kera lili koli utiro no moikonya sae na lyo liranyare gutuorokereria na gutukurera na guturongeia
na gototangana asoboronge igamang'anane ring'ana ria Nyasaye rigotokonya onye turi gosoma aya nonyoro nonye ne ubi na begokoira ekiagera turi gosoma eriro omonto Nyasaye aboikeraniwe oisaneriwe anyare kero gokora korenaki okuya igo muntu gokora kuya onye ing'ana ria Nyasaye ndirimeye nakia kara tuateranga nonya abange bagosunduka gakwanga kwanje enchiri okwegena gwaito intwe igo tukubeka seira yokoira na kwaye omae tobengo somore buku tokubwati bantu ba masabo. Ikiwa wewe ni mtu wa kusoma Biblia hautafuata maombi ngane iguo yonde na hakare Nairobi na iguo yonde na hakare Samburu ngantake tinza mbe transport ikikomorigia wewe 13 verse 1 Deuteronomy Biblia inasema wazi kwamba hata wakiamua kumpiga mawe usimsaidie huyu mwenye kukuombea. Nasema wacha iseme ukizuka katikati yako nabii, akishuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto, akorota bakungu akorota gotebina ki botukonoro kigunga omosacho ona bwata bakungu batatu nande barikire ando maana ogokora uchunguzi wanyoranga barikire mere momenene lakini abakungu barabumba karategi akikutorea ishara au ajabu. Sasa akikutorea ishara au maajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii huyo au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana yana araba boli uragenda mate igo mwaigure mate igo toigwana ini agotebi ng'a matuko toiko erabere eng'ombe yae tarana chubo suweli nande oji gosoka onyoro maene eng'ombe obosuguni bweri mbakara tiki nande agotenga tari ekigioka eke busingo jakere keoreri kiao keorokora miau nande amang'ana yara ikirana gakio inama jakobo mobani kiagara gotebi obosuguni omana bosuguni mbakara tiki nande kebusikiria gotebi nande giatene nirisiko giakoria ng'agi ng'anaende gwikiteko era eng'itie taracha nyomba omate buogo obonyansi bore tui ng'aye eng'itie kobera arabu gokorwo onyore eng'itie achire nyomba narikonye yebangire rende so ase nyongo gakioyo nobe to mwegena Biblia yateba ng'akara agotebie naende orora amang'ana ayo bono gokwaya rorire uraburinga oyo bono Nyasaye kiagosasima gose bartari bamarika ateba bande bono baigwete ng'ekurusedi etako era turine gari toenda geko bakebe tinsi goikabugirwanirire ando kuigu bagosoma ng'a Nyasaye agokonya oyo gokora ng'aki keke bunge kinakirigirira yagokerora Nyasaye agokonya oyo gwekonya bono goiko gende tukurara nse igo mae turari nse igi gento gekoba bono ogenda bono ogekonya nkikeba omae tonyendi turaba ng'aini kango nkwebori tureiga Isaya alikuwa nabii wa Mungu orego kuana na Nyasaye omatebi ng'agenda okore gento gete genda okore iga alipoleta ujumbe kwa Hezekia kumwambia kwamba jiandaeni utakufa manya katika Isaya omobani ageonchora gochienyasi akarerorori bono ng'ayo omonto otuboka otagetebesa kwamubwatia nande gwaiko gokoira na gwasinyo gatebanga bakungu morenseye mosari besa okonya ngokora tigi watiga gokwana ekiagera gogokwana twachikomanyanga gwakora ng'aki bono Nyasaye orio gotongete taranga gwaiko
Ukaruchi nyinge masabaka buja ukaruchi inge masabaka kea. Ukaira namuna kuwa rengi. Montako sabeji waseji nganga kakinkonya na abana, yoko muna abana wakonya na abana. Igontike kokonyo bugima bwane nganga kokonyo ora abana. Waiko nande kuira namuna kwakora tanga. Uno nante binga na ikiro abano yotikale totara sabera naye kyara naye kongaje. Ana ya betereri nkagenda kyaro ikiro iraniri. Bono igwa Susana isate ibungo bine egotenga gotebi kunkunga na kuerorera. Bono nimbatebia ekinge koba mochando goikura iko ora tuomera basi gokwira no chagatanga Nyasaye inyabiri na indi ngo semeriaye na Yesu kwa tumete aserieta lia Yesu. Mungu atusaidie tuwe watu wa kusoma Biblia. Tusiposoma Biblia mahali tumefika tutapotea sisi sote. Biblia ituelekeze ili tuwe tayari kujua ya kwamba tunapoyaona haya mwisho wakaribia. Tusome buku, tulie buku bune Ezekiel, gatuko yarora haya, tuagenda inse Samarua, tuatebio maneno ya Nyasaye, aya gwatebete tuayarorire. Bono manene tago twachi torochi okorara ke moika, toture, tuorokererie, tumanye kerikero gwanja kwao, ekero tumenye ta sense yewibe, ekero tuganyete ogocha kwao gwakabere aserieta lia Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.